Если она пройдет. А? Если она пройдет. Ну ладно. Не переживай, все нормально. Гадина.